memotong mereka akan jari mereka. Bara gagahnyo Yusuf tu, Pak. Indak buah-buahan nan nyo kubak di ibu-ibu tu lai. Jarinyo nan putuih, tapi indak taraso sakik. Mangecek jo nyo lai. Hasya lillah, ma haza basyaran. Iyo urang sagagah ko, ko. Iko ndak urang ko doh. Illa malakun karim, ko malaikat ko mah. Baralah gagah Yusuf tu, Pak. Ndak taraso tangan sakik putuih. Ibu alun sampai 10 menit mancaliak anak angkek ambo. Putuih jangaik tangan ibu, ndak tahu ibu. Ambo batahun-tahun. Tapi baa mangko ibu tambah-tambah bumbunyo di lua, sahinggo ambo malu, cek. Kini ibu lah ambo maafkan sadonyo, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Parumpuang ka Piobang, urangnyo ramah, elok baso, tataplah kito salat berjamaah satiok ari, satiok minggu, sampai kito mati, dalam keadaan kita berkasih sayang, mudah-mudahan kito masuak sarugo. Amin. Pada malam ini kita bersyukur kepada Allah, setelah kita berkumpul semuanya di Masjid Raya Piobang ko, ari ujan. Tapi kalau ari ujan tadi, sabalun jamaah datang, ambo raso ndak sarami ko. Sadang konser sajo ari ujan ko langang urang. Apalagi wirid pengajian. Ambo doaan jamaah nan datang ko dapek pahalo malam kini sabanyak titiak ujan. Atau duo kali dari itu. Atau 10 kali lipek dari itu. Karena yang akan memberi pahala itu bukan manusia, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adalah Tuhan yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Mudah-mudahan setiap hari kita selalu dalam rangkuman kasih sayang-Nya. Amin. Lai sehat se ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Tapi tu, karano iduik kito ko resikonyo mati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Sebelum kita mulai kajian kita ini, mari kita baca Al-Quran, karena dasar-dasar kajian adalah dalam Al-Quran dan Sunnah. Semakin hari, karena Nabi kita itu Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir. "Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu laki-laki bapak kamu, akan tetapi dia Rasulullah, penutup para nabi. Jadi, karena Nabi Muhammad itu nabi yang terakhir, logikanya menurut Allah, hari kiamat tu sabanta lai. Tapi menurut manusia, karena perbandingan hari Allah dengan hari kita, itu alfa sanatin mimma ta'uddun. Ya kan? 1000 tahun bagi kita, itu satu sehari bagi Allah. Awak 100 tahun se umua urang, Pak, lah dikecek panjang. Padahal itu seberapa menit dia hidup, Pak. Ya kan? 1000 tahun satu hari. Alfa sanatin mimma ta'uddun. Dalam surek apo yo, Bu? Alah, payah nak manjawab surek Quran, Ustaz, ya. Di mano lai kalau ndak dalam surek Al-Quran? Tapi kalau kita rincikan, itu di dalam surat As-Sajadah. Ada sebagian masjid-masjid yang imam dan jamaahnya sudah terbiasa membaca surat Sajadah ini pagi hari Jumat. Jadi jamaah ini jamaah tetap ini. Tapi kalau ado jamaah nan tak tahu, nyo datang musajik subuah hari tu. Ha. Ado nan mangecekan, "Lai ndak sasek imam tadi tu?" Bab itu, sampai di wahum la yastakbirun, imam sujuik, ndak ado rukuak. Maka dengan membaca ayat itu, disunnahkan kita sujud. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, mudah-mudahan selalu hati kita sujud kepada Allah. Ari nan ujan, ujan santan, iko nan turun malam kini. Bapayuang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun Bancah Raga-raga, talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang, taserak peluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, bangkalai sia manyudahan. Cubo ibu ulang baliak. Itu ibu nan mambuek tiok ari mah. Untuk makanan bagi kami semua. Ya kan? Ah, mudah-mudahan hujan santan yang turun malam ini, pertama, manjadilah sawah di nagari Piobang. Karano lah 4 bulan nan lalu itu musim kemarau. Tamasuak kota Payokumbuah nyo panggang dek urang. Eh, tapanggang. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Sasek ambo, Pak. Iyo tapanggang kota Payokumbuah? Iyo. Jadi kini lah mulai hari hujan. Ambo liek tadi sawah laweh-laweh. Nah, takana dek ambo. A nan takana, ya kan? Kalau urang tani, urang ka parak ka sawah di kampuang ambo, babininyo, nah, jo anak urang tu, jo anak urang jadi minantu, ah, tu lah 6 bulan tu makan jo mintuo sajo tu. Iya kan? Ha, baiko anyo agiah sawah agak duo piriang. "Stan, ah, ko sawah nan ka Ustad olah." Ah, kalau lah diagiah awak sawah tu di mintuo, ah, itu awak berdikari lai. Mandiri lai, ndak jo mintuo jo makan do lai. Ah, tu dibaso di kampuang ambo. Iya kan? Jadi, babinilah urang kampuang kami ko ka Kamang. Iya kan? Para jamaah di Kamang tu baitu pulo. Marapulai ko tibo malam sinan dulu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kutiko diagiah sawah, "Bara sawah nan ka ambo olah, Mak?" katonyo ka mintuo. "Sapiriang sajo." Sapiriang tu bara kala, bara tu sabanta lah sudah macam. Kironyo sawah nan sapiriang di Tilatang ka laweh-laweh lo sawah, samo jo siko. Iya kan? Laweh dari tanah lapang main bola. Lah sapakan Sutan ko mambajak, tapi indak jo masin doh, kutiko tu lah jo kabau. Iya kan? Alunnyo sudah lai. Jadi, kalau di siko ambo liek sawah laweh-laweh pulo. Mudah-mudahan tadi ambo caliak lah rato batanam padi sajak ari ujan ko. Mudah-mudahan batangnyo gadang, dahannyo rampak. Bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Mudah-mudahan 250 bareh sakaruang ketek sabisuak. Kutiko ibu manjua. Ha. Iya kan? Nyo iduik ko ndak dapek bak kato awak. Kecek urang nan mambali bareh, dapek bareh ko murah ndak? Kecek urang nan ka manjua, maha. Tapi Allah maha adil. Semuanya kita saling terkait, saling ada relevansinya. Maka sekarang, ibu-ibu dan bapak-bapak, di zaman Nabi yang terakhir ko, manuruik awak ari lamo kiamat lai, manuruik Allah sabanta lai. Tandonyo, banyak fitnah-fitnah, cobaan-cobaan. Iya kan? Di ujung-ujung ari ka kiamaik ko. Iya kan? Kaum muslimin, didahului fitnah tu, kalau urang jujur bakarajo, atau dianggap salah. Urang salah dianggap bana. Kini Menteri Keuangan nan baru kini ko, Pak, nyo salahan sajo dek urang korupsi sajo. Karano nan ka nyo sikat tu urang korupsi. Tu kaum muslimin zaman fitnah tu. Urang nan salah dikecekan bana, urang nan bana dikecekan salah. Tu salah satu tando ari ka kiamat. Cik. Nan kaduo, sabanta sahari ko satahun-satahun. Iyo. Tu tando ari ka kiamat. Ampia tu. Patang ko ari bulan Rabiul Akhir baru. Kini lah Rabiul Akhir lo ari baliak. Sabanta sarasonyo. Iya kan? Labiah-labiah kalau awak palalok se 8 jam tu. Tu sabanta na ari tu. Ibu-ibu dan bapak. Kan ado urang samo jo ula, sudah makan langsuang lah lalok. Tu sabanta ari tu. Tapi manuruik manusia, kiamat lamo. Tandonyo. Kini di Indaruang, jalan ka pai ka Solok tu, lah dimulai mambangun flyover maniru jalan Kelok Sambilan. Ambo doaan capek sudah, sabab semennyo ndak bara meter mambawo tu doh dari pabrik. Ya kan? Dakeknyo pabrik semen di Indaruang. Semen ko samo jo bareh, Pak. Di kalau ado urang mangecekan urang perusahaan semen, nyo kato rugi, tu tando maliangnyo tu. Cubolah ndak produksi semen ko gak 2 ari sajo, Pak, eboh mah. Karano pambangunan banyak. Kalau laku semen, dikecek rugi, barati ibu-ibu, bapak-bapak, urang nan maurusnyo nan jadi urang maliang. Nyo kan banyak kini, disuruah maurus minyak, nyo minum minyak. Disuruah maurus timah, nyo makan timah. Iya kan? Disuruah maurus lauik, nyo sertifikat nan lauik ko. Iya kan? Ha, jadi nagari awak ko, Pak, mudah-mudahan Pak Prabowo ko sehat se. Ko lain bantuaknyo kini, Pak. Di ambo ndak tantu kecek. Jenderal sia sajo nan terlibat korupsi, ambo lah gaek, ambo ndak mancari pitih lai. Ambo ingin rakyat Indonesia makmur. Sasuai lo jak cek lai hakim, urang Solok namonyo Pak Burhanuddin. Tu acok manalepon ambo, Pak. "Buya, ambo caliak Buya bajangguik, tapi ambo ndak, tapi ambo basisunguik." Ya kan? Lai ndak baa tu doh, Buya, ndak baa doh, ado gunonyo tu, cek. Ah, gunonyo, elok pulo barumpuik panjang, ka makan jawi balang tigo, elok lo sisunguik panjang, salemo jatuah di tampuangnyo. Kan iyo tu. Sabalun awak maambiak tisu, ah, lah lakek tu. Jadi nagari awak ko indak baik-baik saja. Labiah-labiah nan 10 tahun ko parahnyo. Dibao urang basalawat ka gereja. Dalam 10 tahun ko lo lah dibangun agamo Islam Nusantara. Kemudian para jamaah diangkek jadi mantari agamo, urang nan pernah manjago gereja. Urang lah bapuluah tahun manabuang haji reguler, Pak. Ndak jadi pai, karano nyo agiahan untuak jatah kaum muslimin urang kayo. Iyolah lamo urang manabuang haji. 9.000 urang tu banyak tu, Pak. Ah, tu. Ah, kini nyo lah mulai diimbau dek KPK. Kito doakan sajo bapak-bapak Pak Prabowo jo menteri-menteri nan lah nyo tuka yang bekerja, mudah-mudahan kita doakan benar lagi, maka Indonesia ini akan makmur. Amin. Bu, ambo antah lah bara kali diundang dek urang Minang mangaji ka Jakarta. Diundang 3 tahun nan lalu, masih banyak urang manggaleh di Pasa Tanah Abang, masih banyak urang manggaleh di, namonyo, Thamrin City. Kemudian Pasa Grosir Cipulir. Alah anam kali ronde, ronde nan kaanam patang, "Buya, maaf kami yo, Buya. Rasaki Buya mangaji kini ko dek kami taragak jo Buya kami undangnyo, pi ndak sagadang sari kami agiah lai." Bab itu, kami lah makan kain siko. Ya kan? Bab itu, sajak pagi sampai malam salai kain tajua. Ah, nan tajua tu, tu pambali nasi. Dahulu kami makan, Buya, itu ka rumah makan ternama sederhana di Padang ko. Kini kami makan nasi uduk sajo. Acu itu. Jadi semuanya saling terkait. Kenapa pasar itu sunyi? Pegawai banyak diperhentikan. Namonyo PHK, tu daya beli kurang. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi semuanya saling terkait. Ya kan? Bisa jo kaum muslimin ambo caliak kini di Bukittinggi, tomat tu, Pak. Tapi sayangnyo, kutikonyo mambuang tomat tu, awak ndak lalu. Kalau lalu, awak tu diambiak, ndak mambaliak tomat lai. Ya kan? Kenapa? Ndak dibeli orang. Kenapa? Uang tidak ada. Tambah lagi, pemerintah 10 tahun yang lalu mengizinkan judi online. Mako pitih banyak beredar di judi ko. Ambo kama mangaji ka kantua-kantua pamarintah, Pak. Tu nyo bisiakan tu di kapalo Kesra. "Tolong, Buya, banyak karyawan awak ko kini terlibat judi online. Ibu-ibu di rumah utang online, anak cucu game online." Ini zaman fitnah ini. Sahinggonyo timbullah pantun dek urang Payakumbuah ko. Lai dapek dek ibu pantunnyo? Ambo nan urang Baso lai dapek dek ambo. Di urang Payakumbuah se ndak dapek. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah Indonesia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Itu kan, mudah-mudahan dokter nan baru kini ko, nyo samo gaeknyo jo ambo mah. Mudah-mudahan sehat sajo beliau. Amin. Urang-urang dahulu nan disiram jo aia kareh, atu nyo angkek kini. Itu kana dapat Baswedan ujuang namonyo. Ha. Angkek. Tu urang awak, tahun 48 lahianyo, Djamari Chaniago. Ha. Tu. Kemudian untuk menjaga orang-orang yang telah dipanggil KPK, tu kini ndak polisi, tapi TNI. Nah, ini Bapak. Kito doakan ibu-ibu, bapak-bapak. Sabananyo kalau di awak di kampuang nan batani bana, Pak, nan tajadi tu indak baitu bapangaruah ka awak. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Awak urang tani ko iduik awak samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Iyo ndak? Samaso dahulu namonyo, moneter. Lai taraso di urang ka sawah ka ladang? Indak. Tu tibo lo pandemi, namonyo corona. Iyo kan? Ah, kecek urang kampuang. Kami lah lamo tahu jo corona tu kan oto sedan tu, cek. Ha, ini ibu dan bapak. Ndak ado urang di kampuang ka sawah, ka ladang tu nan pakai masker. Tak ado pakai masker. Tak ado kanai. Iyo kan? Oh, samaso corona tu disuruah awak bajamua jo matoari satangah jam. Inyo sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, bajamua se. Nyo bukak bajunyo. Ah, tu urang di kampuang. Itu lo eloknyo awak di kampuang ko. Iyo kan? Ndak taraso bana dek awak. Apo nan datang. Iyo kan? Nah, ambo walaupun di kota, bapak-bapak, ibu-ibu, ambo indak lo takuik bana di corona tu. Iyo kan? Pangurus musajik pun ndak panakuik, Pak. Kan bulan puaso ndak buliah mangaji, Pak. Ndak buliah. Ah, Pak Ustaz, subuah kali namuah Pak Ustaz maisi. Lai je, ba tu. Bang, ko diadoan subuah. Subuah ndak ado polisi marazia do, Pak. Nah, ini. Jadi ndak ado. Ado lo pangurus musajik, Bapak. Nyo pakai tombak. Cubolah gaduah kami sumbayang je. Iya kan? Nah, ndak lah. Jadi, kaum muslimin, hari-hari ampia kiamat, banyak fitnah. Nan paralu dijago, awak jamaah nan lah terlatih ko, jan di awak ko timbuahnyo fitnah. Jan di urang Islam ko tumbuahnyo fitnah. Itu nan ka kito jago. Sabab kalau kito mamfitnah bapak-bapak, ibu-ibu, kalau kito baburuak sangko ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau kito suko mancari-cari kasalahan urang, itu dosonyo ndak tangguang. Bagaimana besar dosanya? "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Apakah kamu suka memakan bangkai saudaramu yang telah mati? Lai suko mamakan bangkai urang? Ah, indak. Itu dosonyo fitnah mamfitnah. Nah, kito caliak bagaimana peringatan Allah masalah fitnah ini di dalam Al-Quran surek Yusuf. Ya kan? Jadi, kalau kito baco surek Yusuf ko, Pak, itu samato curito Nabi Yusuf. Tapi, kalau Apak Ibu ingin mambaco curito Nabi Musa, tu banyak sureknyo. Sajak dari Al-Baqarah lah ado, sampai kepada surat Taha, Al-Anbiya, kemudian surat Al-Qasas, banyak. Tapi kalau cerita Nabi Yusuf, hanya ada di dalam surat Yusuf. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, Nabi Yusuf sia bapaknyo ko? Lah salamo ko mangaji, ndak tahu apak Nabi Yusuf. Sia apak Nabi Yusuf? Ya, yo jawek lah, jan aniang, eh. Iya kan? Jadi ambo manyangko ibu ndak tahu. Iya kan? Asa ambo tanyo, jawek di. Ah, Nabi Yakub tu sia bapaknyo? Sia apaknyo? Ishak. Ah, Ishak sia apaknyo? Ibrahim. Ibrahim sia apaknyo? Azar. Ya kan? Azar tu Islam atau kafir? Kafir. Jadi, jan dikaik-kaikan parangai bapaknyo jo anaknyo. Urang awak kan banyak cam tu. Jan dijapuik lo ka minantu bulek paja tu. Tu apaknyo ndak salasai parangai tu, manurun lo ka anaknyo beko. Nabi Ibrahim jadi nabi. Malah di sisi Allah, gelarnya Khalilullah, teman akrab Allah. Sedangkan bapaknya kafir. Malah bapaknya itu yang mengusulkan Nabi Ibrahim ini dibakar. Ya kan? Coba bayangkan itu, Pak. Jadi Nabi itu banyak cobaannyo, Pak. Ha. Untuak jadi kayu gadang, bermacam-macam, angin puntiang beliung, topan tornado, ya kan? Itu yang akan menimpa kalau kito jadi kayu gadang. Begitulah nabi-nabi itu dulu, semenjak kecil sudah diberi oleh Allah cobaan-cobaan. Baru dia setelah besar juga begitu. Ya kan? Tapi dendamkah Nabi Ibrahim kepada bapaknya? Tidak, Bapak. Nyo usahoan yo mamintak ampunan ka Allah. Tapi ndak amuah Allah. Ya kan? Ayahmu itu musyrik. Tidak pantas engkau doakan. Tapi walaupun ayah seperti itu, kito ndak boleh malawan ayah. Sabab kalau ndak ado ayah tu, ndak ado awak. Jadi Nabi Yakub tu bininyo tigo. Jadi laki-laki ko kok ka disasai nah dek awak di ibu-ibu kini, Pak. Ndak lo bisa doh, Bu. Fitrah laki-laki tu, iyo babini labiah dari ciek. Nah, iyo, tu fitrahnyo. Ah, Nabi Yakub bininyo nan duo lai sia? Pambantunyo. Urang karajo di rumah tangganyo, iya kan? Ha. Nyo nikahi dek Nabi Yakub. Dia, "Pak, Pak, kalau ado lo makai pambantu ko, kanai ati, Pak, buliah dinikahi." Jadi Nabi Yusuf ko nan anak Nabi Yakub jo pambantunyo. Nyo baduo sajo jo adiaknyo ciek Benyamin. Ah, bini Nabi Yakub nan tuo, anaknyo 11. Jadi barasianlah Nabi Yusuf ko malam. Di baso rasian namonyo, bahaso nan agak kerennyo kini mimpi. Siko ah. Iyo rasiannyo. Ah, ya. Ah, katonyo ka ayahnyo, ya. Ya abati. Jadi, bapak-bapak, kalau kito pindahan ka bahaso Minang, ya abati tu, wahai bapak, bapakku. Idz qala Yusufu li abihi, ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukabau wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Bapak ambo, ambo bamimpi malam barasian. Ah, mimpi. 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo. Iya kan? Dijawek dek ayahnyo. Ah, jawek ayahnyo ka Nabi Yusuf ko, qala ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Itu kalau bahaso Minangnyo panjang bana. Bahaso Al-Qurannyo pendek sajo. Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, inna syaitan lil insani aduwwum mubin. Jan dicaritoan mimpi ko ka uda-uda ndak. Beko tipu daya dari uda tu beko. Karano musuah dek manusia ko yang nyata adolah syaitan. Ah, syaitan tu di ma lataknyo? Ado di jantuang kito, di biliak kiri, ado dalam aliran darah. Akhianyo, ba mangko ndak buliah dicuritoan ka kakak-kakak ambo, ya. Yang akan jadi nabi, yang akan jadi raja, Walaupun itu nanti, ndak sekarang. Kamu sekarang kan umur 11 tahun baru. Tapi Allah lah magiah tahu ka ambo, karano ambo nabi pulo," kecek Nabi Yakub. "Sabanyak ko anak ayah, nan ka jadi nabi, nan ka jadi rajo, waang nanti. Kakak ang pasti bingik. Akan ada tipu daya." Iya kan? Karano mengingat sekali lagi, kamu hanya sebapak dengan dia, seibu tidak. Papatah Minangnyo, kalau kito bamandeh ka mandeh tirih, samo jo manyabik padi salibu, ka banyak atak dari bareh. Nah, antah sia nan magiah tahu, Pak. Tahu jo kakak-kakaknyo tadi. Ah, keceknyo nyo dek 11 urang, iko ayah awak ko indak adil ko. Ayah kita ini tidak adil. Kenapa Yusuf yang kecil, dia yang akan jadi raja? Seharusnya kan kita. Kita bunuh Yusuf ini. Uqtulu Yusuf. Ha. Tu urang baradiak kakak tu, Pak, ah. Apo lai calon wali nagari, calon anggota DPR, ndak baradiak kakak tu. Dek inyo 11, nan sorang lai ndak amuah. Ibo awak kalau Yusuf ko dibunuah. Tu dipanganda. Ko indak tu talang awak dinyo. Kito masuakan se nyo ka dalam sumua tuo je. Nyo pasti mati jo di dalam, tapi ndak badarah. Iya kan? Ayah awak ko ndak batua ko doh. "Ahabbu ilayya abina minna wa nahnu usbah. Inna aba'ana lafi dhalalim mubin." Ayah kito ko sasek ko. Ya. Jadi, sia nan ka mangecek ka ayah awak supayo Yusuf ko bisa dibawo? Caronyo baa? Kecek awak pai baburu. Yusuf ko kan acok di rumah, ndak ado olahraga, darahnyo ndak jalan, bekonyo dapek beko diabetes mellitus. Karano paluahnyo ndak kalua. Jadi, beko tibo di Padang Karabala tu, kito masuakannyo ka sumua tingga tu. Kito kabek. Ya kan? Maibo-ibonyo ka ayahnyo. Ya. Qalu ya abana, la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Izinkan kami mambawa Yusuf ko, kami ka maajanyo baburu. Jadi, baburu ko nampaknyo lah sajak dahulu lai, Pak. Kemudian Yusuf ko darahnyo ndak jalan, yarta' wa yal'ab, kami bawonyo baolahraga. Apo nan kecek Nabi Yakub? "Innani, ambo rusuah, liyahzunani an tazhabu, kalau Yusuf ka pai jo kalian, khawatir ambo. Badannyo lamah, nyo makannyo dek serigala beko." Picayolah, yah, ndak ka kami sio-sioan adiak kami. Dek lamak ota tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, muluik manih kucindan murah, pandainyo marayu ayahnyo, tabawo jadinyo Yusuf ko. Ya. Tibo dakek sumua tuo tu, nyo tangani samo-samo. 11 urangnyo, nyo bae jo tangan duo kali sorang. Bara kali Yusuf kanai pukul? 22, umuanyo 11 baru, Pak. Jadi, orang yang akan jadi pemimpin itu, Pak, banyak cobaan-cobaan untuknya. Ndak langsung saja senang. Ya kan? Ndak langsung saja menikmati mandaki janjang dari bawah. Lah luko-luko Yusuf ko, nyo kabek, nyo masuak ka dalam sumua. Tapi apa yang terjadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat? Yusuf ko di dalam sumua tu ndak tabanam doh. Ado batu bantuak kurisi di dalam. Aianyo sainggo lianyo, sehingga dia bisa bernafas. Nyo pulang lai. Sia nan pulang? Kakak-kakaknyo tadi. Tibonyo di rumah manangih. Ah, katonyo, "Ayah, maafkan kami, ya, Ayah. Sadang kami baburu berlomba tadi. Idza zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina, kami tinggalkan Yusuf dekat beban kami. Fa akalahu zi'bu, sesuai dengan kecek ayah kapatang, nyo makannyo di serigala. Ko duto ko mah, Pak? Curito dutonyo. Wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Saya yakin ayah ndak ka picayo jo laporan kami ko doh, walaupun iko bana. Ya kan? Wa ja'u ala qamisihi bidamin kizib. Ruponyo baju Yusuf ko nyo bukak, nyo bincang-bincang, nyo agiah darah kambiang. Anyo kecekan Yusuf ko dicabiak serigala. Jadi darahnya itu darah apa kata Allah di dalam Al-Quran ini? Bidamin kazibin. Darah yang bukan darah untuk sebenarnya, tapi darah pembohong. Tapi dek ayahnyo ko nabi, Pak. Berang ayahnyo ko, a jawek ayahnyo. Di kalau anak malaporkan nan buruak, Pak, iya kan? Jan diberangan anak, tiru Nabi Yakub ko. A katonyo, "Bal sawalat lakum." Ambo ndak ka mempersoalkan iko doh. Anfusukum amra, apa yang kamu kerjakan. Yang lebih baik sekarang, fasabrun jamilun, ambo sabar sajo. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Ah, inilah kaum muslimin kalau urang dapek musibah. Indaknyo marabo ka anaknyo tadi tu. Padohal anaknyo tu baduto, adiaknyo nyo tangani, nyo masuak-masuak sumua, nyo kecek dimakan serigala. Jadi, Nabi Yusuf tu kalua dari sumua tu baliak, iyolah, bangko iyo. Sabab nyo ka jadi rajo nanti. Ka jadi nabi. Diatur dek Allah. Bacaro mangaluanyo, ado surang kaabisan aia ka pai manggaleh. Ah, nampak dinyo sumua ko, nyo bawo embe kinan. Kironyo tali pangabek Yusuf tadi tingga sakarek di ateh. Ah, nyo ambiak tali tu, nyo kabek embenyo. Ah, nyo turunan ka bawah. Kutiko nyo maelo aia ka ateh, barek. Kenapa berat? Karena yang bergantung di tali ember itu Nabi Yusuf. Tibo di ateh, a kecek urang ko, "Ya busyra hazal ghulam. Wa asarru bida'atan wallahu alimun bima ya'malun." Ba mangko luko-luko badan ko nak, ba mangko babak belur. Ambo dipukuli dek uda ambo tadi, Pak. Jadi kini, Pak, kini kalah kami kaluaan ko, ka bantam pulang, jan, Pak. Beko nyo bunuah kami, ambo beko. Jadi, Pak, apak bawo sajolah kami ka pasa. Ketika itu di pasar ada jual beli budak. Ya kan? Kini lai ado jual beli budak ko? Indak, Pak. Nan resmi indak ado, Pak. Cuma nan terselubung ado. Tipuannyo TKW, tenaga kerja wanita keluar negeri. Bu, akhirnyo Yusuf ko dibawo dek urang manggaleh tu ka pasa. Nyo jua di pasa tu, samo jo urang malelang kue. Dek Yusuf ko gagah, rancak, barabuik urang bali. Yang termahal mago Perdana Menteri. Jadi, akhirnyo ndak ado urang nan bisa di ateh tawaran menteri ko. Abih sinan, inyo nan paliang tinggi mago. Ah, nyo bawolah Yusuf ko pulang. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, nyo babini, bininyo jauah mudonyo darinyo. Alun dapek anak. Ah, jadi tibo di rumah, katonyo ka bininyo, "Wa qala allazi ishtarauhu min Misra." Yusuf dibeli oleh raja Mesir. Namanya Al-Qitfir. Maka dia berkata kepada istrinya, li imraati, kepada istrinya, perempuannya, "Akrimi maswahu, muliakanlah anak ko, Diak. Asa ayyanfa'ana, buliah bermanfaatnyo untuk keluarga awak. Ka ganti anak dek awak, au nattakhidhahu walada, kito jadiannyo anak awak." Jadi saat itu Yusuf sudah kelihatan sebahagian takwil mimpinya, dia sudah menjadi anak angkat raja. Tapi ado jo cobaan ciek lai. Yusuf tu 4 tahun bedanyo jo bini rajo tu umuanyo tu. Bini rajo tu rancak. Tagak lah ambo mancaliak yo. Ako ka bara banyaknyo urang padusi ko, ndak ado nan sarancak Zulekha tu ciek. Iya kan? Iyo, iyo bana rancak Zulekha tu. Yusuf ko kan ganteng. Hanyo tuonyo 4 tahun dari Yusufnyo. Kutiko Yusuf baumua 11, sudah lah 10 tahun nyo sinan, bara umuanyo? 21. Bara umua Zulekha? 25. Ha. Iya kan? Barubahlah sayangnyo ko. Baa ubahnyo? Ndak sayang ka anak lai doh, sayang ka laki-laki. Kan namonyo cinta. Cinta ko lansuang nyo wujudkan jo pantun. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Ah, kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, nan kecek Zulekha ko ka Yusuf. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oh intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Nah, ibu-ibu nan acok bacincin bagalang ko, ameh lancuang tu akhia. Imitasi. Kan kuniang tu sarupo ameh tu. 2 hari dipakai nyo itam. Hanyo ibaratkan dirinyo ameh lancuang ko dek Zulekha. Padahal nyo rancak mah. Tarimolah ameh lancuang ko untuak jadi cincin ka dipakai salamonyo. Yusuf baa, Pak Ustaz? Yusuf tu urang atau malaikat? Urang. Nyo baleh lo pantun ko. Beko dibacoan bahaso Al-Qurannyo. Ah, kecek Yusuf, mambaleh. Kito pindah sajo ka bahaso Minang, sabab ndak dapek dek ambo, yo. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibuk manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Buk. Nyo tambah di Yusuf ko jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Baa mangko galak, Ibu? Nah, bahaso Al-Qurannyo baa? "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Sungguh Zulekha itu dalam cintanya kepada Yusuf. Yusuf bagaimana? Yusuf begitu juga. Tapi terjadikah perselingkuhan? Tidak. Karano Yusuf ko calon nabi, nyo paliaro dek Allah. Laula burhana, atau bahaso Qurannyo. Kalau Allah tidak memperlihatkan kebesarannya saat itu, maka berzinalah Yusuf ini dengan Zulekha. Nyo bapantun Yusuf ko ciek lai. Sabalum pantun, Buk, baa parasaan ibuk ka ambo, ambo co itu jo ka ibuk. Tapi karajo ko karajo terlarang. Bab itu, ibuk punyo suami. Ndak bisa iko kito lanjuikan, saba sajolah ibuk. Nyo bapantun ciek lai. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih, nan kecek Zulekha. Waang pandia mah, laki den kan ndak di rumah doh. Ko kesempatan di awak. Zulekha ko dipengaruhi setan. Yusuf lah dipengaruhi Allah. Mancaliak gendeng nan mode ko, ko ndak rancak, Yusuf ko lari ka pintu lai. Wastabaqal bab. Nyo kaja di Zulekha di balakang. Rupo Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf ko di balakang. Cabiak baju Yusuf ko. Sadang mamacik baju Yusuf tu, suaminyo tibo. Rupo apak ko lah badatak jo atinyo, cuma nyo atinyo lapang, sabab nyo tahu bininyo ko rancak, nyo lah gaek, buruak lo tu. Iya kan? Ha. Iya. Baitu sakeceknyo. Ha, baa mangko bakaja-kaja kalian ka pintu, maladak kompor, cek. Kan? Nah. Kan? Jadi kecek Zulekha, dah, apo nan ka Uda lakuan ka anak angkek awak ko, cek. Uda jan pai jo kalua jauah-jauah dah. Sabanta ko kalau ndak pulang, Uda nyo perkosa ambo lai. Nah, nyo baliak ndak? Iyo, co itu kajadiannyo? Ndak. Ah, itu nan fitnah. Kalau urang awak manyabuik mangambiang itamkan urang. Nyo kambiang ko taruih ma itu, Pak. Ko korban, inyo didabiah. Ka akikah, inyo jo didabiah. Turun mandi anak, inyo jo didabiah. Awak nan basalah, kambiang jo nan korban. Mangambiang itamkan. Ado anak ketek dalam buaian. Tuanku Rajo, ambo mancaliak nan kajadian ko. Ndak bisa istri tuan diterimo sepengaduannyo tu, jo. Apo kajadiannyo, kecek rajo ko? "In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kazibin." Kalau baju Yusuf cabiak di dado, laporan istri tuan benar, Yusuf nan panduto. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin," tapi kalau baju Yusuf cabiak di pungguang, fasadaqat, dia yang benar, wa huwa minal kazibin, istri tuan nan, co tuan caliak, rajo ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun, Diak. "Innaki kunti minal khatiin." Nan salah tu, bara hebatnyo rajo tu, Pak. Iya kan? Ha. Indaknyo usahoan, anaknyo, bininyo nyo bela. Iya kan? Ha. Bininyo nyo salahan. Cuma Yusuf mambela lai. "Pak, ambo ndak tarimo doh, Pak, kalau istri apak se nan apak salahan. Ambo salah lo, cek. Kalau ndak ambo, ambo digoda ibu ko tu ndak jadi kami pacaran. Kini masuaklah ambo ka pinjaro, kasalahan ambo. Kalau babaua jo ambo jo ibu ko, pasti biko nan indak-indak tajadi." Atu mangko Yusuf masuak panjaro. Tapi hebat, Pak. Kalua di pinjaro, nyo jadi rajo. Kalau Yusuf kini beda. Jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Iya kan? Ah, nan kato rajo ko, kito tutuik rasio ko yo, malu awak. Jan sampai tahu masyarakat di lua aja. Ini yang tahu kita di sini saja aja. Jadi je, sadonyo macik janji. Yusuf, rajo, bininyo, anak ketek nan pandai mangecek tadi. Kiro di baliak ado induak-induak, cek. Di baliak pintu. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak tahan inyo ndak manyampaikan ka kawannyo tu. Siko lah, ko ado curito, cek. Heboh tu co kapa pacah. Pin induak-induak di Mesir ndak siko tu. Akhirnyo Zulekha ko malu. Kito tangkok ibu-ibu nan mampagunjiang ambo ko yo dah. Nan kareh kalau dilawan jo kareh pabilo ka salasainyo. Kalau uda bapandapek jan mandandam. Bara urang ibu-ibu tu nan mampagunjiang adinda, 18 urang. Ah, undang pulang. Buekannyo pangek lopuak situjuah je. Pongek je. Iya kan? Buek samba nan lamak je. Falamma bimakrihinna, setelah bosan dia mendengar ocehan-ocehan yang tidak benar, diundangnyo ibu-ibu ko pulang. Nyo buekan samba nan lah. Ibu-ibu ko iyo pai lo ka sinan, Pak. Lah jaleh sudah mampagunjiang urang, apo ilo makan ka rumah urang. Iya kan? Nah, iyo ndak jalan utaknyo dah. Iya kan? Ini ibu-ibu. Iya kan? Hah? Kironyo makan nangko padeh, Bu. Terima kasih makanan ibu lamak pi padeh. Buliah ndak kami minta ubek padeh? Buliah. Nyo agiah buah-buahan ciek sorang. Nyo agiah lo pisau ciek sorang supayo nak capek makannyo. Sadang ibu-ibu ko mangubak buah-buahan, disuruah Yusuf ko kalua dari pinjaro. Bapakaian rancak. Kalua Yusuf, malintehnyo di tampek ibu-ibu mangubak buah-buahan tu. Tu nyo caliak di ibu-ibu ko, "Falamma ra'ainahu," tatkala mata mereka memandang wajah Yusuf, "akbarnahu," gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Terkesimanyo mancaliak Yusuf ko kan, ganteng. Apo akibatnyo? "Wa qatta'na aidiyahunna." Memotong mereka akan jari mereka. Bara gagahnyo Yusuf tu, Pak. Indak buah-buahan nan nyo kubak di ibu-ibu tu lai. Jarinyo nan putuih, pi indak taraso sakik. Mangecek jo nyo lai. "Hasya lillah, ma haza basyaran." Iyo urang sagagah ko, ko. Iko ndak urang ko doh. "Illa malakun karim," ko malaikat ko mah. Baralah gagah Yusuf tu, Pak. Ndak tarato tangan sakik putuih. Iya kan? Ah, jadi bahaso Arabnyo tadi ya, "Wa qatta'na." Memotong ibu-ibu tu akan tangannyo. Apak kalau ado main tenis, kan ado sarawa inggang lutuik. Ah, itu namonyo sarawa kotok. Ha. Sarawa sakarek. Ah, cuma di Minangan dek urang awak kotok. Nyo ndak kotok tu doh, kaf. Kaf, ta, ain. Sarawa kotok. Kan? Sarawa sakarek. Nah, dijadian bahaso Minang kotok. Ah, kecek Ibu Zulekha ko, "Bu, ibu alun sampai 10 menit mancaliak anak angkek ambo, putuih jangaik tangan ibu, ndak tahu ibu. Ambo batahun-tahun. Tapi baa mangko ibu tambah-tambah bumbunyo di lua, sahinggo ambo malu," cek. "Kini ibu lah ambo maafkan sadonyo." Iya kan? Anyo agiah lo kue ka pulang, nyo tarimo lo di ibu-ibu tu. Yo ndak ado na pikiran. Anyo bawo lo, anyo bawo lo bapantun, karakan karawo, sudah makan mambao. Anyo agiah betadin ciek sorang dek Bu Zulekha. Iya kan? Nan jari putuih ndak bisa disambuangan. Jadi fitnah bisa kembali ke tukang fitnah. Biarlah ibu-ibu dan bapak-bapak, bermacam-macam fitnah yang kita dengar di dunia dan termasuk di negara kita ini, kita berlindung kepada Allah. Jauhkanlah kami semua dari fitnah itu, ya Allah. Jangan kami jadi pelakunya. Nah, itu doa awak ka Allah. Kalau ado nan salah-salah ambo sabuik, maafkan ambo yo, Bu. Tadi ambo makan di rumah depan masjid. Beliau tuan rumah jo pensiunan PT Semen Padang, samo jo ambo, Bapak Afrizal. Jadi spesial untuk menjamu kami, beliau pulang suami istri. Mamasak tadi, ado sambanyo asam padeh dagiang. Ado gulai jariang jo ayam, ya kan? Nah, itu ado goreng taruang jo ikan asin. Ya kan? Ah, ciek lai tadi tu. Babaso, Buya, Buya? Ndak. Kalau babaso, ambo ibo atinyo, ambo takuik inyo ka bapantun. Ado lo pantunnyo ibo ati tuan rumah, Ustaz? Ado. Pantunnyo siko jo. Payokumbuah bakatinggian. Ayo bakatinggian ado. Dalam nagari Sarilamak. Jalan gadang ka Pakanbaru. Tampak nan dari Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha, jadi ambo tintiang se makan tadi. Mudah-mudahan tuan rumah masuk sarugo lah. Ya. Maafkan ambo lahia batin, semoga Allah mempertemukan kita kembali, baik di dunia maupun di dalam surga nanti. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.